Mbuya more naende? Nonye tore ase amabe, nkwani iga eka moranche amaiga ang'itire, natana kobakwani, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono abanto baminto. Abanto baminto, omonto onde nandikere noti aria ekero nakaranse ng'a nkwane egeswahili gose egesongo ase engencho y'ebinto ebi, egesongo nakere kianda andosiri, tiga inche nkwane boronge buna omonto ore sobo. Gose bono tari? Bono tari boigo? Abanto baminto, omong'ina ominto Drusila, abana b'omochie oyo, anene Omwana oyo oino Stella nere tomanyete mono ekiagera nere tokonyora mono ase emeremo. Na abanto bonsi b'ekenyoro eke, abamura abaminto twacha nabarabwo iga iga abana aba baminto, Mheshimiwa Patrick Osero omochumba oborabu, endugu yane Gesairo, senator oito, na omwana oyo omo MCA iga iga Nyambega, igo nkobaakera mbuya mono. Nonye tore ase amabe nonye twacha iga, igo twacha ritang'ani omong'ina kogotebi pole na efamiri yao na abana bao. Oko nogoakwa negento egekong'u kiabeire mwakararire iga. Ekiagera ekero nare korigereria eprogramu eye nonye nekero abanto aba begesa bare kong'orokia ebrief igoro yomochie oyo, Nakumeti gaki Omonene Nyasae namanyete, omogaka oyo bono abana baye nario bono basomoiri, erio obwari bwabeire, abanto baye bono babeire bakomoboa iboronge akobutana barabwo abachokoro bagosoka, naende okorara. Lakini gaki tai mang'ana, Nyasae narenge aroro, igo nkobasabera kamoranche, ase ribaga riane, na efamiri yane, na abanto baminto, na abasani baito bonsi. Tera abanto baria bonsi otomanyete togotara nabarabwo batayari goika igaa, otwacha goteba pole na kobasabera Nyasae abaagate naende Omonene abaremie ase engaki eye y'obokong'u. Kabere, ntarakora amang'ana abere ntagete gokwana tomanye kogenda ebirero binde ase tokogenda Nyamira. Abanto baminto bagusia ande onsi ase mwabeta buna mokaransete iga, ritang'ani ng'a nkoeneria Nyasae mbuya mono atoeire ribaga twaroranire nainwe iga buna twaroranire iga. Baminto gaki ase ogokorera ekeene kia Nyasae. Abanto baminto obo mbanchete mono, naende obwanchani bwaino na ogosaba kwaino nakio kogere toteteine iga. Twararwanigwe chisegi, lakini chisegi nechi'abasacha. Naende Nabo tokogenderera gochirwana gochia bosio, ekiagera abagusii nabarabwo mbabwate eright yabo y'ogotwara egetari ase obogambi bw'ense eye, gose bono tari boigo? Esabari eria mwantebetie ng'a nchitige emeremo nachiete gokora aria ng'ina nigocha igaa, otieng'e batano, nachiete ngatiga ebinto biria nkairereria abanto baye ebinto biabo, bono nairanire gocha igaa, nachakire gotara, esabari ero nkogenda tore. Naende tokogenda totari gotenena mpaka toike ase enyomba eria. Abangwana baria bande bana goetanana nse aa bagatebia abanto igoro y'ogokama, Intwe ntotagete gokama ng'ombe, intwe totagete gosoa ekerogo keria iga aria. Gose bono namotagete? Echiombe motagete gokama gose negasi motagete? Echiombe motagete gokama gose negasi motagete gokora? Basi, inche natagete kobatebia iga, twakorire nainwe egasi y'abanto baminto, Buna ab'emeremo y'eserekari togoetana nainwe iga togokora emeremo, iga nkobaenekeria iga, titayarende gochaka egasi eye nonya yare gochaka nonya emambia, erinde tokonye ense yaito. Iga mbaborie gaki abanto baminto, egento eke gekorokwa SHA ngokora kere egasi? Omanyete obochoni bonde mbore twabeire togokora, togotomaina abanto iga iga togotaka obong'arang'ari, gokora kora ebinto bitari bi'oboene, eke negento abanto baroche boka abanyene baroche ng'a egento eke nkeri gokora egasi. Basa koira inse bakorire. Egasi egokorekana yoka nabanto aba bakogamba, egasi yoka bagokora bakoboka kera rituko mambia gokora, nogosakora ense yaito. Eyio nere egasi yoka egokorekana, ogosakora ense. Meremo teiyo ende yonsi egokorekana. Buna togokwana toteneine bono iga I can tell you, in schools I have spoken to about four principals this morning alone. They have not received capitation. Capitation has not gone to schools. Tumetuma watoto shule, wamefungua shule. Sasa abalimu ng'aki bakorageria abana? Nembeo bakoragereria abana? Naende ekero togotebigwa twamanya gosoma engaseti 24 billion chiaibirwe. Kwamanya gochaka kominyokia chindege goeta igaa kobaa siringi sitini na ine, yaani abang'ina baito siringi sitini na ine moisaine. Obo nabana isiko bare? Obo noboochi, I'm telling you. Gose bono tari boigo? Yeah. Abanto aba egasi yabasinyire, gose bono naki moroche inwe? Egasi yabasinyire, naende intwe buna Nyasae atotongete abagusii, inche ntayareti korusia esari toyechake, naende morore buna eserekari ekobamanaged boronge. Ebinto egento getasareke nonye nekemo. Ekero twarenge emeremo, gotware koira chibesa esukuru, Bokayaywa obosakore chibesa chi'abanto ntwarenge ororo. Bono egasi eye ona gotong'aina-ng'aina, goaka-aka omonwa, gooncha-onchoka namaa, korigia abanto bacha barigia abanto abande botuka, babaira gochia aria, inwe buna omoseneta ateba, mokoumerana nabarabwo, tobaisa koira siringi mia mbili korwa ase bare, baase koira chibesa chiaito, babae chilifu ikomi kera omonto. Onye mbabwate chilifu ikomi, mwagenda nonya ne chinyomba chiabo, mwabatebia chibesa kai chire chia serikali mwaibire. Basi, omoting'iri oyo oika bwechikura Nyasae karatokonye, tobatebi ng'a goodbye, momanye tobatebi ng'a bono rora buna ense ekoba managed, toborokererie buna egasi egokorwa, gose bono tari boigo? Abanto baminto ntarete, egento gioka nare kobasaba nekemo, buna mwana oria ominto akwana senator, Togochaka korechita chikura, kera omonto togende tobwate ekura. Egento keratokonye nechikura. Gose bono tari boigo? Tobwate chikura kama oranche abang'ina baminto, kera omonto kera omonto tobwate chikura. Abanto etokobaaka enkundi eria ekorokwa enkundi ya bokiriru. Enkundi ya bokiriru nekadi. Igo tokobwata chikadi tokire iga tore gokwana gento kende, Abache iga iga tobakwani ng'a mbuya more, mbuya mono, bagoteebia ebinto ebi agoteebia, togoteebia mbuya mono, intwe ntogosabere Nyasae okobabera ababere, alafu ntitoganye rituko eri rigoika, togende etebe, tobeke chikura chionsi kera ase kera ase, basi rende mambia toboke, inche bono momborie amaswali ng'a egasi eri twakobeka ng'aki gwakorire ekai yaikire. Momanye korora gose abana baito motware obochunga obo, ase abanto batabwati capitation esukuru, bagosakora chibesa engencho ekabira moise morore. Ebinto ebi tokobiacha goika abanto baminto tokore omokia buna Nyasae aratobwatie, erinde ense eye nekeegwa twaetwe n'Omonene Nyasae. Abanto baito bagwekorera egasi nomokia, bagusii mbari basangami. Bono ntayare tore kogenderera gokora egasi. Tiga mbatebi enkwana yane y'omoerio, I will not let you down, tinkobabeka inse, nigo ngotara kera ase, yeah. I will not let you down. Igo togotara buna Patrick abatebia ntwarenge Meru ewiki eria, kera ase tokogenda, abanto ebagocha bamboria bosabe ng'a omwana one ore korokwa Matiang'i omogusie, abanto bakobiarete abagusie, tata ngwatokonya kwarenge education ogakisiria ense. Bante ng'a tata genda aye gochia moino intwe twakorire, ekadi toganyete tobeke ime. Naende nabo more igo? Nyasae abasesenie abanto baminto, togenderere gosaberana, twanchane, tobwaterane amo, naende mobaisa goitaberana monto onde bwensi atwatanane. Omanyete narorire ebinto binde biokorekana abwo nebiroro biabo moiso onde maate iga, Abanto bachakire ebinto intwe abagusii totamanyeti, ntori korwana birero, abagusii nkorwana tore ebirero? Omonto onde gose omonto onde richoni iga okoboria abanto, gochi korwana ebirero, omonto onde ogotu omo omogaka onde ogotuguta ng'ina, ng'a nakoira abanto bachi korwana. Onye gotagete gokora ebarasa, tokorangeria abanto egetii aria okore ebarasa oo? Gose ogende ase abanto aria bakwanere oborokia buna ore omonene, na abanto ochi koa chinungu bachi goita abanto ebirero omanye kworokia abanto ng'a nomonto omonene ore? Obwo naborabwo nobochoni buna omong'ina atebire. Nyasae abasenie abanto baminto mbuya mono.